Szalientos termékünk a kakengyel, minunknak te. Áruzsán! Puszkos, csemos mendel. Minden old, csükte szatén. A puszinte pasztájk! Достар, яғни өздеріңіз түсінгендей, бүгін біз Фатима екеміз. Фатиманың сүйікті 10 затын түсіретін боламыз. Және де Фатима бағанан бері өзің 10 сүйікті заттарын жинастырып, короче, қойды. Міне, ол өзінің осы заттарын осы корзинасына салып, әкелген екен. Және де бұл корзинада оның сүйікті 10 затының ішінде де бар. Вот, так что давайте тезірек өз видеомызды бастаймыз. Фатима, давай өзіңнің бірінші сүйікті зат. Мынандай копилка. Қараңдар, ашып көрейін. Давай, ішін ашып көреміз саған. Давай, міне, ашылды. Фатима бұрыннан бері осылай копить етіп жүрген. Я именно игрушкаға копила. Именно игрушкаға копила. Неше сегізді ойлайсың, Фатима бері? Мен саға көрем, достар. Сана 200. Неше сегізді ойлайсың? Фатима. 2100. Жоқ, 2400. Елумасын бәрі. А, өзімде менің второй сүйікті затым, бәрінде телефон, фалетовый. Харатырмай. Тукой чехол, фалетовый. Бұл Фатиманың телефоны жәнде. Бұл бұрында Мұхамченкі болған, бірақ бұны жөндетіп, бұл менікі болған, бірақ бұны жөндетіп, Фатимаға бердім. Еші фалетовый, нәндай, менде бұл розовый. Бұл екінші Фатиманың сүйікті заты болды. Кстати, бұныкі Redmi 9S. Енді нанда наклейкалар. Әкел көрсетеді. Міне, бұл парақта андай Happy Birthday сындалар бар көл. Короче, андай. Ал мына жерде әріптер. Иә. Наяқта, ой, ой. Мынақта подарктар, вот, короче. Я, подарок. Осы Фатима, осыларды қараңыздар, почти жартысын қолдан тұстыған. Я, конечно же, маған. И білесіздер ма, қаяққа? Полға, холодильникке, киімдеріне. Оны шешеміз. Мен ұшымке, другі наклейкаларды, больше наклейкалар селдім. Көрсетін ба? Көрсет. Шучу. Сколько мне? Эй, голди! Короче, все, ослабь. Возьми, я не смею, я сознаю. Все. Фатиманың келесі заты, ол, мне мнанда. Че, онда есть, мнандай! Мнандай. Бол, мне мнандай, пластилинден. Пластилинден. Ишінде, қазы, көрек, мнандай, мнандай. Ты хоть Фатиманы аш баған сияқты, да? Аштым, потому что один испортил. Потому что один из них испортил. Вот это, вот эти твои испортил. Да, упал, а не упал. Они с блестками, вот так хорошо. Я не могу терпеть, Маган, особенно мне мынау надо. Сахар бумажный. Көрсетіп жатырмын, достар. Не қараңыздар. Где я попал? Сын харанзай на, не? Не бол, не озеро на деле. Кырмбар? Не харан. А, ой. Ой. Вот все. Не починишь, чтобы все ушло. Починю. Не починишь. Вот починила. Еще там, еще чуть-чуть. Ладно, все. Бұл жақта сары, қызыл, розы, күлгін, жасыл и көк. Фатиман келесі сүйікті заты, ол мен мынандай Фатиманың корзинасы. Конечно, ол отнесли мои игрушечки. Бұл корзина Фатимада бұрыннан бері ұсталып тұр. Нашите, правалыс нашите. Я ешін кепедім.
Фатима всегда на ушкан кезде осы коляска секілді ұстайды да, мына жаққа бейбиларын қояды, мына жаққа заттарын қояды. Солай-солай Фатима всегда на ушкан кезде, ойнаған кезде өзінің ойыншықтарын салып, осымен ойнайды. И потом далада чықыр-чықыр-чықыр-чықыр-чықыр-чықыр аружан ұстай тұршы дейді, кетіп қалады. Аружан бір затын алады да кетіп қалады. Не қатып. Вот, осы кардинаны мен ғана көтергенмін. Ал мына какашка қыз көтермеген. Мне мынау, короче, на самом деле. Меккеден сатып алып берген бізге апам. Жоқ, я Фатимаға сатып алып берген. Не? Мен бұл жатты алдым. Мархаба, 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 мархаба. Пони осындай. Бұл менмін точнее. Міне, ол летать еталады. Фатима, ты знала об этом? Смотри. Нет, она вот так умеет летать. Вот она вот так умеет. Нет. Нандай. Проходил. Эй, осын кутит. Енді кутитин, да? Енді түсіндірін, да? Енді түсіндірін, да? Был, короче, крокодил, но мухай. Ой, без вот посмотрим, да, хам, без мне. Сунай, там Фатима сюда, жади ногой. Вот река это, вот река это, вот река это. Когда ты такая, бара мне спорила, вот она. О, бара мне сюда. Хазай? Мечу хули? Я вам все говорю, Хириса. Хириса, Нандай. Нандай. Мен осын келесен. Нәндей итерошка қыз. Ата итерошка. Ата итерошка нәндей. Нәндей. Эй! Не сөзін не? Нәндей. Болды. Енді әкелін нақты түсіндіре. Бұл Фатиманың игрушкасы, Фатиманың екінші копиясы, өткен Фатима всегда шашылсын деп абыржыл ба. Мен сен туралар. О! Ой! Ал бұл міне бұл Фатиманың сүйікті ойыншығы, өйткені бұл мен сатып алып бердім. Бұны жерге жасаған кезде ол любой случайда былай тұрады, мен қараңыздар. Көрдіңіздер ма? Любой случайда. Любой случайда. Вот, так что бұл Фатиманың сүйікті заты. Келесі Фатиманың сүйікті заты ол... Андай. Пони. Пони. Өткен Фатима пони. Пони. Міне, қараңыздар. Неге Фатима, неге Фатима болып пони жақсы көреді? Өткен қараңыздар. Бір күні осы пони былай ұшып келеді да, Фатиманың басына қонады. Короче, бұл понида көп оқиға болды Фатима. Мынандай банана. Ням-ням, мынандай банана. Фатима бананы жақсы көреді, өйткені Фатима миньон. Фатима любой бір там тәттілерден или там жеміс жидектерден там именно бананы жақсы көреді. Тек қана банан емес, банан мен клубниканы қатты жақсы көреді. Так что біз всегда банан мен клубника аламыз. Вот, осымен біздің видеомыз аяқталды. Достар!